Ngamwono ukaya ngamtsaho rilindwe wananyanyi, sha unu wakati mdziro, unu mwezi wa tsumu, apvo nge namwapare, namwapare, ridje rihadisi, ba leo usiku muhimu halisi, usiku muhimu. Emasihu yanu, apvo nge namwapare, sha ba ishe hunu rihisa rifunguwa riswali. Apvo ngapvo wadjitayarishao walo humapvani. Apvo walemewa hakuu. Apvo nge namwapare ridje riandise apvasa harumwa dakika mbili pvanu. Tsumu ndjema yahanyu nyontsi piya, inshallah. Wandzani wa Haiba FM, waishilizi wa Haiba FM, mwishiya, au mwambilwa, uka leo Rais Azali harasmisha ula mparihano waho wade wa corona harumwa entsi. Apvo ntsina hamba kaya ngamferesheyo ekweli. Na apvo ripvuwa mdzo, emana mdzo ora upvuwa pvo itswa dju, daula uka rika wendji riwonao ezipvirao, rishangayao ho wafao, rituhumuyo walo wawade, sha raka uvurana. Leo rais hadja hatekeleza ukaya pvwaparihana mndru mdzima. Apvo ngaridjo udiwaza zindji, rayombe ukaya neno uwade unu. Apvo ze fikira zahangu ngazendeleao, wala wandru wahe e société civile handani, mana nda wanu wadjuwa waka wadjitolea randzi pvo handani uhashirishe serikali, uhashirishe madhwamana, omuhimu wa uhima, wakati ula rika udjiambia ukaya pvwandjie, pvwake baho, owade utsindjie hata, zéro coronavirus. Wakati upviri, nge eze hatuwa zika urengwa. Sha he, e apvasa. E apvasa, apvo nge lazimu rindjie harumwa ukweli wa ndrongoo. Mana riwono oudziro wa ndani. Oudziro wa utsatsaza. Oudziro wa upvirana dingoni, ha ufahari, ha kibri. Apvasa, uramba ukaya ngapvo uwade, pvoko kapvatsi mdzima ndasi udjuwo, hata harumwa ulemengu pia, apvo nge tsahao ritsanganyihe. Yo nde mana mdjo do rihusu, riruhusu, reuzise masuala, nasi redeziwa. Emana rais harumwa e hutuba yahe hamba ukaya pvwa mndru mdzima ipveo hamde hende haparihana ukaya ngeno uwade. Yapvo, djamwa nde namna zahamba, apvo pvo utsahwa wala wandru yakandai nao, o wandru wo udjuliziwa emndru ye hakanda hupvi, harumwa pandémie, harumwa uwade djamwa nda unu, weneyao, pvoka pvwana siri. Unu tsi uwade ushamfu. Unu uwade pvoko ra mhuu, ra mtiti, ra tajiri, ra yasoma, ra mfanyahazi ya mihono, ra duktera, wo wa Paris. Na rashelezi ze ndrongoo uka uwade unu pvanu tsi uka eka uzingara mndru, mndru tso hufa, wo uzihiriwa. Ndazila bwana Sheikh MC hazamba yadeziwa. Na rimshukuriye. Baada djama Sheikh MC no wasaya wadjuha wazamba hata ndo raka waswili pvanu, uwade ukubaliwa uka nguwo. Bahi, untsi wa wona haya, untsi wa utsatsaza. Unu wo mwangu hana kolera, unu ni mwangu hana peste. Wo uzingara, wo uka hatwari hakuu hima bani hangu. Sirapvire maha 30 hwenda. Hususwan eka ngasina wawade wa usukari na, yo nde mana pvoko lazimu ure ondro wa hifadhwi hakuu. Yo nde lazima. Pvoko naridjuzise, epvanu watsohenda mndru mdzima, basi o wandru 20 walio samba, pvoko ngapvo wendji yapvo watuhumlwa ukaya labda ngwao na coronavirus. Epvanu ze analyse ngazidjoka ufanyiwa ndi? Epvanu kweli, e laboratoire ya mde ngefanyo hazi he namna lazimu, engedjo shinda irenge analyse ngapvi haina usiku? Iyo halali riuzise. Eka ngapvo udziro. Sha uliho raisi hakahandza ze ndrongoo zifanyihe hususwan ili yavumwe yadjuwe ukweli. Apvo ngwandro wafanya ze ndrongoo zontsi pia, ha usiku udzima. Sha nge bidi wandru walinde mba iza ntsihu na zambwa randzi apvasa wandru watsidja vurana, ukaya apvo siku kadha, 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 kadha. Emana, apvasa, ngandzo ike djama ndo mahala hontsi pia. Haina usiku wandru wadjuwe ukaya eze nyitundi zifanyiha ngapvi? E ntsanu, e 10, e 20, e wangapvi ndo waparihana no uwade. Iyo ndo mahala ntsi pia namna ze ndrongoo zipvirao. Amredjei. Inu zaidi ya mwezi, haudjizweza haiba haina usiku si utowa e taarifa zilawao harumwa ntsi majirani, minhum Maurice. E watunda wandru wangapvi? Enda wapvi ndo waparihana no uwade? E wangapvi ndo wapvona? Uwo msomo na iyo wajibu yahe le twaifa. Apvo ngamtsango fikira pvanu. Mpaka nda pvanu pvakofanya siasa. Pvahantsiwa zikao zindji. Na djama nde namna raona, wendji eka ngwatsimbao, apvo wendji kahoho. Eka mndru ndo angalia mfano nde comité scientifique. Na rangalia harumwa ntsi zindrwadji. Ntsina uvumbuwa Ujarumani, ntsina uvumbuwa Ungereza, ntsina uvumbuwa ntsi yasa, amtsu vumbuwa ila, pvoko sihwiridjei. Nde ya Farantsa, na mwende mwangalie e comité scientifique, harumwa Google, mwende mwangalie comité scientifique, harumwa unkade wa Haiba FM, riutangaza wa Farantsa mfano. Bahi ngudjo ono ko wandru walo yapvo hindri. Wanu aina madaktari, pvoko tsi wa ulinda basi, ho lapitali wadje wazihire chirurgien, médecine interne, sha. Ngapvo ma réanimateur, mana eka uwade ngo mdziro. Ngetsaho réanimation mfano. Ngapvo ma immunologiste. Ngapvo virologue. Ewa ngwaparihana hunu. Biologiste. Wanu wandru wa utunda walo na ujuzi harumwa mbwade dja mada zinu. E harumwa e comité scientifique wandru waungwao, apvo apvasa, nge lazimu yo kwezi, nyinyi, wandru wahe she ikao sha twaifa, mpange emana apvasa rindja rindjia harumwa unkadi wa saya. Ngapvo owandru wao. Eno hana kata mtsoredjeza ukaya, kamdoredjei owandru wahe projet Palu, ba ngapvo ujuzi wendji wahe épidémie hula. Wangalia ze ndrongoo zinu zaidi, o wakati ila wala maduktera wa dzihiro, wa udzihira, wakantsi wadolindo wawade. Bahi ilo djeleho rifanyao, baada uhadisi na wataalamu, maduktera na wasaya, ukaya na mpange, hata comité scientifique ya Farantsa, kwezi nyi wa mawaziri, raisi. Bahi ngamdjo wona uka ngapvo sociologue, ngapvo anthropologue. Ha sababu hindri? Ha sababu, na labda hunu économiste hadjoka. Ha sababu eka ngapvo rengo hatwa, amtso amanda zinu za ukaya e magari, e mahala kadha, biashara kadha, ha sababu ya udjihifadhwi. Sha pvo uka wandru wataalamu wadjuwao e namna le twaifa liko ukantsi, wadjuwesheleza uka pvanu eka rirenge mesure kadha, apvo e mabahazi ya zingela lazimu riwafikirie ndrongoo kadha, hau ze likoli rifikiri ndrongoo kadha, ndrongoo kadha. Mana apvasa risa rindjia o wade nguo. Apvo nge, ndazila rambe urandzi hale uka naritsanganye. Naritsanganye ujuzi. Donc, comité scientifique, namkeradhi, mwipange namna nyendo aje. Haya, o wade nguo. Ngandzo haraka haraka, o wandru walo na taradudi uka e pvanu inu covid, hau tsi covid, walo samba, wadjuo ukaya, iyo nde mana mndedjei, e pvala kwezi. E laboratoire. Raona uka ngapvafanywa hazi zindji, raha tsi zatsu timu mde. Yo mkini hauka e mndru wo yavumbulwa. Pvafanyiwa haina ndzia, wandru watoolwa, wende mdzima, yende yatunde ili. Sha iyo kazina ushinda zike haina usiku, haina namna iyo. Kayiri, mtrende mwambe, uka e laboratoire ngedjo ka ufanya hazi usiku kadha, ngandzo muda kadha, ili wandru wadjuwa ulinda, ili wandru wadjuwe namna udjibaliya. Wandru washemezao, e malalao ya pvasa, chloroquine katsuparihana hata. Na ilo, dalila dala umwatia harumwa e protocole raiona yatoolwa yafanywa ne maduktera hunu. Apvo ngena antibiotique ya sa. Ketsuparihana hata mahala. Hau pvanu ngiyo mahala yihantsiwa ulinda. Izo lazima zidjulihane. Eza hao e mapharmacien kwatsiniyo. Hata. Wao tayari udjitamka, emana waripara warambia. Mange ngandzo mpango unu apvasa ukane upvenufu, haina ndrongoo ilo na udziro itsitsatsazihe, djamaa apvo eka kazidjashinda zafanyishiha, apvo ngapvo aibu, ze ndrongoo izo narizidiwa ze apvasa rike nkonyo ndzima. E malalao ngayo hauka yatsi, nge lazimu ze ndrongoo zinu zontsi pia zidjuzilwa haraka. Haya. E wanu wanduze oho wandru watuhumulwao, hata pvwadjo do fanyiwa ze tabahithi za ukaya o wandru zaidi ya 20 yamfikiri, au takriban 20 walo samba. O wandru zao no wa karibu na wandru ngwafanyao. Suala. Ngandzo mpango, ngandzo jawabu. Ngandzo ridjuwe sisi maraya. Sha ngapvo dziro hana apvo. Ndo uhifadhwi wandru hazi. Zinu kazitsitso hambwa djau apvasa. Sha haina ndrongo ngandzo mandzishi. Ngandzo risome hwandziha, emana sirikali yahatru yokodo andziha itso discours. Apvo ndja pvumbo sirikali yenu pvasa. Pvumbo de sirikali yahatru de daula, namna rayi shirandzi uhuru, pvasa. Unu wakati wa udjuwa e madhwamana, e mafonctionnaire wambilwa kana mdru andziha. E ngapvo hindri. Haina usiku. Renda retunda uka ezandzihwa zo za kweli hau za ndrabo. Rilemewa utsodo shindana na mawaziri, yotsi de haza hao. Ngandzo wala wamba ukaya walipvwao ho ujuzi wahao tsena riwagabili. Ridjuwe. Izo kweli hata apvasa ngapvo tuhuma uka wandru wambilwa ndrabo leo. Sha mi tsidjo amba ukaya naridiwaze izo. O muhimu ndo ukaya wakubaliwa ukaya uwade ngo apvo, apvo apvasa lazima ridjitayarishe hasontsi rigabili mana ko mndru udjuo e uko uzinga warani uko uyepva. Suala la saya. Djana, bwana Djae Iburo hakaudzihwa e maiti ilawa lapitali, ngambilwa uka ihosiwa samba yende iswaliwa harumwa uwandza wa mdjini Tsinkundi, hasisiwa ho kaburini. Apvo wandru waka wakubali ukaya ngapvo tuhuma nkuu harumwa ze ndrongo zila. Bahi, apvo nge lazimu yo randzi maudu wandru wadjuziwa kidaula, e namna maiti yahosiziwao. Mi tsiuzisa Docteur Mbaye Twaibu, nde yakaya dhwamana mudir jimla o wakati wahe kolera. Amweshelezeo ke kolera, wo uwade mdziro wa hatwari hana covid. Hauwa wandru haraka. Amredjewe covid yo hatwari mana yo uziya ze lapitali tsifanye hazi na ndrongo kadha kadha, e daula, unayi, e le twaifa, e le tumo, ne ze ndrongo zontsi pia. Bahi hanere ya waraka namna ze ndrongo zakaufanyiwa. Apvo ngizo pvanu. Na mkera adhira ndzima udu, ba haneleza ukaya, ngapvo ma infirmier wendji, ngapvo wandru wahe Croissant Rouge, wahale, warandzo wakati iyo wadjuwao tsena wasoma wanazioni, wadjuwao uhosa hata e namna ya hwendelese wandru wasise kaburini, apvo hanereya ili ridje reshelezize, sha ngazidjo parihana, eka wazitsaha kisirikali, e namna ze ndrongo za ufanyishiha. Mana kena utsukiri, eni mndru afanye izo andzao. Apvasa pvo o uwade wahadja. Bahi, izo mwengoni mwa ndrongo pvoko ngarizilindao ne sirikali. Amredjeyi. Mndru mdzima hende hatundwa harumwa laboratoire hondre hauka ngano uwade unu, ehisa irasmishiwa uka uwade wa covid ngo pvanu. Yapvo eka mdzima yaka pvanu, apvo haonana na wasaya. Sha o wandru wontsi pia ngwadjuwao watuhumuo ukaya o uwade ngo pvanu. Mfano, o wana wastaarabu, wa mheshimiwa marhum Abdulmadjid Yusuf, Mngu ngudjo wapva baraka, mze wahao mahala yaliyo, ya fahari, yakane fahari yaho wana wahe yashukuru. Wao watsaha, wakahamba ukaya, karidjambiwa ni sirikali, sha ngarituhumu uka mze wahatru hakana covid. Watsaha wandru wakana ze masque. Apvo wadjitra quarantaine. Nguna wabariki imani yahao. Wao wandru wasoma, wendza dzina, walona hazi. Wadjuwa ukaya owade unu ntsi aibu. Wadjuwa uka owade unu uzingara mze wahao, mndru aka mndru mndru hazi. Karina ukantsi pvanu ndo pvanu enge, enge, haisa hende. Sha, wandru waka wahundrana msirini, emana kaudjaka warasmishiwa, enge pvanu wade uka urasmishiwa. Kapvatsi yadjo kande msirini. Iyo nde ndrongoo ya ukweli. Bahi ndo uredjei, e wala wandru walo samba randzi ya pvasa, ngwatsundrwao dje, e tabhithi namnadje, eze famiyi zahao namnadje. Eze tabhithi zahao namnadje, e laboratoire ya mde, randzi ndini nde djoka kana nafasi ya hwangalia eka pvwatuhumilwa wandru 10, 20, namna ngandzo ukweli harumwa ze ndrongoo zinu. Tsena ngandzo ukweli. Tsambilwa ni doktera mdzima. Uka randzi siku ila, Sheikh MC yenda yarongoa yamba ukaya yaonesa e diagnostic, yaani izo e doktera hula clinique ya Docteur Samihi yandziha uka ngapvo tuhuma coronavirus. Sheikh MC hadjarendwa tsi hindru. Yapveha gendarmerie. Nane doktera yakaangalia mdrumshe, yaparwa gendarmerie. Bahi tsiambilwa ukaya apvasa owandru wafanyao ze scanner eka ngapvo tuhuma kwatsuandzihe namna iyo. Sha ngwandziho namna pvoko mndru yende yafikirie uka labda pvwadjoka tuhuma ya tuhuma ya tuhuma. Apvo apvasa, randzi uwade urasmishiwa. Apvo Mngu ngudjo djaaliya, ike doktera apvasa, ngena uhuru, ngena umakinifu hamba ukaya ngamtuhumu uwade kadha. Emana harumwa mbwade dja mada zinu, sisi, ritso madoktera, riko henda riono doktera. E madoktera ra hunu ra manga, tsena nde ze manga zindji rapvira. Wo urambia ukaya, ngamtuhumu uwade kadha. Hata udjo ndo henda iho, ngamhuniko dalao tsa linu la uyepva. Izo nde zatsoka ushinda zafanyishiha. Bahi, inu ngaonku. Mana nde eka mndru hakubali uka owade nguwo, wo ndo wakati mndru haka ushinda wana nao. Haizo, eka ngarilindao, eka pvo ndo redjei ndrabo na unafiki na matsatsaliano, wo ndo wakati ridjoka ukana jukumu ya ukaya riuwa wandru. Emana, haina wakati, haina saya, haina usiku, ridjoshinda riyepve, ha ufanya o utabhisi, ze tabhisi, ngizo muhimu ya ufanya ze tabhisi. Suala. Masque. Na inu. Enga sinda. Lazima mtunde bo sirikali mrambiye endo pvye uzifanyo, enamna hindrini, ha bei hindrini. Emana ngamdjuo ukaya mfano ematajiri. Randzi pvo handani nde upako, ntsudjuwa eka Modec pvao. Sha watsaha watowe ifunvu lahawo, pvanu ngapvo wandru wendji wasaya wasaidiye riwane pvwadzima harumwa wade unu. Sha kwadjadjibulwa. Eni mndru nadjibulwa apvasa izo yadjoka ushinda afanye. Eni mndru nadjibulwa, e obligatoire, enda hu, o bureau ngizo obligatoire na zinu kazina ushinda wandru wastehi wado pvaya, wado kaza ze masque zinu, eka kwatsumona ni mwezi kaza. Ba hata leo harumwa e discours, tsi waziri waheze habari zaho unono, tsi nde dhwamana wahe owana no uwade, tsi raisi kapvatsi akaza. Na apvo, enge mkamzikaza, kadjadjo kadjama ndo imadikana zahahe pvwazikaza. Wandru wadjo elewa. Nyi wandru mwishiliwao, kado alfu na alfu, hana mimi. Apvo nge, karina unuha, na mkeradhi nyi mwishilianao, apvasa pvo uwade wahisa watamki wa ukaya nguo, ritsilatse wakati ya utsimbuliana, uka walama, apvo djau, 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 djau. Nari do pvenuwa ze ndrongoo, rikaza ze ndrongoo, enga rifanyao dje. Ngapvo misaada itsahwao. Ritangaza, rionesa, harumwa Haiba FM ukaya ngapvo msaada udjao, ulawao harumwa SOE udjao. Izo ndrongoo zatsahwa randzi hale, bese ngodjo udja mfumo udjao. Apvo ngamweshelezi izo, ba mbese hata wanu madhwamana ngwadungo udiwaza. Uka pvala ngapvo mhusiano wahe SOE wa uhusu ze maladies virales zinu za virus. No kasi zikari zirumia ndrondrondro. Bese wadjau, eka djadjo ka ndjema, ngeri tsaha msaada wa maduktera waili wararu pvondze. Hau ngaridjo amba karidjitosha. Italie wasaidiwa. Afrique du Sud wasaidiwa. Éthiopie wasaidiwa. Espagne wasaidiwa. Hau ritoshehe na zila ridungo usoma ukaya ngaridjuao ze ndrongoo zontsi pia hafidhu nadjua. Owade unu ngotaabisha wendji, sha haina ntsi ngesanao itsanganye wandru wontsi pia wasome. Ngamina maombi yahe e sirikali. Mwiso nde yahe sharia. Tsi haki tsi sharia, oudorenga wandru, wepve ho gendarmerie ndo wambilwa ukaya, na walipve 5000 pvwatsina uka wapviri mahakama hata. Kadhalika ndrongoo za saya. Kwezi raisi, ngawe na sharia mshindzi, mndru nandze na tsandze, pvoko nge hunikao nafasi ya tsuparuka na raisi arasi. Hau nyinyi, mlo yapvo, mwasuyao, mnyesuyao raisi. Pvoko yeye nde utsuambe madéputé yalo yapvo kana mfanye sharia kadha shilolane, sha itsike wakati tsena djamanda unu, wa uka ngapvo ngo hatu wa pvoko labda zidjoka ndjema, eka mndru kadjastehi zila ngao za udjihafadhwi, omndru remwa lamanda. Yo, tsidjwamba haki. Baishe wanu, wakonishilia wadjwamba ukaya, bo mze yapvo ngwambo. Sha na idungane na sharia. Halafu na ula uwezo waho wandru. Sha itsike, harimwa masihu pvadzima ngapvarengwa wandru 130. Wandru watsona zahawo, tsi hazi, eni mndru nambilwa ka katsutolwa apvo, sharti yatowe zihwi zitsanu, yo ambilwa ka warengwa mateka, iyo tsi sharia hata. Iyo nda ila iko utsonga wandru wazidi umani harimwa twaifa. Apvo nge kwezi ngaritundao. Tsidjuhamba nyinyi mnishiliyao, wandzani wa haiba ne wasaya. Ni mndru arenge stylo adwangalie mana nyinyi maraiya nganyina haki ya huzisa. Pvanu ngapvo e raisi, ngapvo mawaziri, ngwaona usukani. Ligari ye daula ilo lahatru, ngaritsangao sontsi pia, he licence ne ze ndrongoo zontsi pia. Sina haki ya huzisa ukaya ngarendo ndahupvi. Sina haki ya hamba ukaya litsende haraka, hau litsende siwa namna pvoko ngedjoka hatwari watru dju. Yo raiya. Sina haki ya udjitamka daula tsi ya wandru wastaarabu, ya wandru waaminiwa. E mstaarabu, yo mshinda akanuwo, hende atsaha prix Nobel pvondze, sha eka amba ngwandzo aundise daula, apvo yehweleza. Apvo yehweleza, haina afanyao. Sha ika ina ila kibri, rongo hiyona. Apvo nge nde masuala. E wala, walao, walio, samba, ngwaodje. E ngwadjoka utafitiwa, ngwadjoka utundwa ndi. Ye laboratoire, railinda mwezi, le PCR ngidjoka ufanya hazi namna lazimu, wangapvi hana usiku mfano. Omuhimu. Izo zo hambwa. Ngarilindao. Haina usiku runambilwa ka watsaha wandru kadha. Waone wandru kadha. Mdzima, waili, wararu, wane, ndo waparihana ho hata sha zike yaho. Ngaritsanga ufikira, e mana karidjasoma, karitsudjuwa sa, yo haki ritsahe fikira, wakati ila mdji mndru mwambiyo kaya, shululu bwa, ndaza ba kutsudjuwa, tsena apvo mdjodjibiwa mana ngamdjoka mnisoma. Ukaya mramforce, mtriye nvuu e surveillance épidémiologique. Yaani, apvasa ngapvo maduktera wahentsiwa wanikiwe zombo utayarisha wangaliye. Ma réanimateur iho, mana salle de réanimation. Sha mwangaliye wanu, eke palu ipvunguza mbapvi, ba ishe ngeno endjeza mbapvi. Sha o udjizi, o ustaarabu, o uhudari wa hwandzi ha ufanya ze registre ulo harumwa e projet palu ila, mwangaliye namna idjo hunu. Idje isaidiye harumwa ze ndrongoo zinu. Shaina Salim, e mweli en juin. Ilo suala mimi naluzisa nkado zindji. Mana pvo handani rikana uhara ukaya, uliho o wade wandisa Maore, apvo o mahala pvadjoka uka udziro Ndzuwani. Karitsusha ndrongoo Ndzuwani, nguna djaleke apvo katsuwade hau ntsudjuwa. Ntsina hamba djau, hau djau, hau djau. Sha ndo utunda. Mana pvanu, pvo ushinda pvwaka mbwade zindji mndru aka kazidjuwa. Halafu mndru aka mwade, wandru watsodo amba ka kadha, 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 kadha. Izo nishiyao ndo ukaya Mwali waka Wandru wakaulila ukaya kwadjaka wona ndrongoo. Sha tsishiya ukaya harumwa ze matériel zahadja, ngapvo zindji zapvehwa Ndzuwani. Iyo tsambilwa ni wandru waharumwa harumwa she ikao sha logistique ukaya ngapvo zindji zapvehwa Ndzuwani. Ngamfikiri uka zo kweli, sha ntsudjuwe namna zarumishiha iyo. Sha ehe, e ula uwade, o utrundi, e namnadje, ntsudjuwa, apvo nge lazimu wo e sirikali waeleze e namna ze ndrongoo zinu zifanyishihao. Combien de personnes sont testées ? Iyo raisi pvala pvaka urongowa, havumbua mndru mdzima yapvehwa. Iyo nde mana wandru wadjuzisao, ka e pvwatsopvehwa mndru mdzima basi, e wala walo samba randzi pvoko pvwatuhumulwa e mana wakaupvehwa hula wendji wahao, he nkowa. He udziro uramfiya. Iyo nda zila pvasa pvo ze ndrongoo zabuha rambilwa ukaya nde ze dalili nkuu. Peut-on savoir combien de machines respiratoires possèdent nos hôpitaux ? Oui. Ngamdjo henda harumwa stopcoronavirus.km. Stopcoronavirus.km. Ngamdjo hangalia tsena harumwa haiba. Mwende iyo ndo mahala ngilazimuyo mparise e madjawabu harumwa masuala ya namna inu. Président, pvanu ngapvo ma biologistes comoriens walio ho pvondze, il peut rendre service encore. Eka watsahwa, ewa, pvanu ngapvo zikao za Wakomori, wataalamu, wandzo wasaidie, sha nde namna iyo. Ngapvwatsingo udziswa mienga Ndzuwani bahi tsi nyangu. Wambie kwezi urudi wahule PCR mbili tsena, ndzima ya Anjouan na Mwali, ba iyo tsi haki, ce n'est pas juste. Ngamdjuo ukaya, oui, Farid, Farid. Ngamdjuo ukaya, COI. Ha mapesa wanikiwa ne AFD. Ngwahulao PCR, pvanu haina mndru tsena tso namba kanguhulo PCR yadje, mana ntsudjuwa ye OMS, zontsi pia ngapvo wendji watowa miadi, sha ntsudjuwa zindru ngizo ndahupve zangu, eka mwende harumwa Haiba FM ngamdjo uona, ukaya pvwatolwa, ilambe se djana ndo pvwatangaza taarifa yahe COI, ya ukaya ngapvwadjo zindru no harumwa ze ndrongoo izo PCR. Fikiri ukaya yo ngayidjo pvehwa Ndzuwani na Mwali. Le peuple comorien, ils ont rien à manger, comment le peuple pourrait résister chez eux ? Tsishiya pvala raisi hamba ukaya, ngapvo hatuwa yatsuzirenga ili zitsidjoka ndziro, hele tumone shahula. Apvo nge ngarilindao e sirikali wadje waeleze izo. Wirdan Said, je suppose qu'à cette heure-ci, vous êtes chez vous tout seul dans un coin. Ngami ho barazani hangu pvanu, tsi coin. Ewa, hau inu coin. Ntsudjuwe ka inu coin. Oui, coin, na hula, na hula. Ewa, sha ngam dahoni. Ntsi wa mitsi, alhamdulillah, ngasi wa ili hunu dahoni na ndo hazi. Y a-t-il des PCR prévus pour les autres îles ? Hizo ndjuwao ewa. Yanu masuala pvoko nde sirikali, sha hizo ndjuwao ewa, yafikiriwa ewa. Nende Bushini yarenge le dalao yadje. Un cas confirmé par un Jévien, je pose seulement une question. Est-ce que le Jévien en question était en contact qu'avec une personne ? Enda la suala, uka ngandzo haraka, masuala djama nda yanu yadodjibilwa ni wanazidjana wastaarabu. Na inde mana tsena ramba ukaya, e sirikali wapare wala ma épidémiologistes. Wadje wambe, mana zinu tsi ndrongoo za utsudjibwa ni madoktera, basi ne mndru ngena fani yahahe. Wakati djo kamba la épidémie, o wandru walo na ujuzi wa ndrongoo za épidémie zinu, tsi ndo uzira ledalao, sha nde namna ziko henda, wandru waparwa, wadje wadorongowa, wao. Said Abubakar Faki, our government doesn't care about us. Apvo ngamkazo pvanu mana ngapvo walo Ulaya waridungao. Ngamdjuwa ukaya harumwa haiba sihandza rikane ezo hamba ze chiffres. Si udjuwa ukosa, eka rikosa si hwamba. Ha mukhtaswari, randzi maudu ngarilindao ni sirikali, tsi discours, djamanda zila zakaupvira, tsi ngedjo ngedjo, sha nde namna rihifadhwiyo, rizihirao, izo zontsi piya zo hambwa, harumwa pandémie namna inu, kapvana siri. Kapvana siri. Na she ikao sha utunda ye épidémie wiyo. Ngandzao ze hatuwa za utsonga pvatsike umani na mivurano, mfano nde namna udziha. Mwandiso fikiri zitolwa, iyo tsi sawa. Ngaridjo udjuwa utowa namna zakaupvira, harumwa haiba, harumwa gazeti. Sha inu daula nde nyi hwamba ukaya, kapvatsi ruhusa ya hwenda wazingare mbaba yaho, eka Mngu hamrenge harumwa covid. Apvo ngudjo ka urantsi, wala maislamu wasoma utwabibu harumwa ndrongoo djamanda zinu ne madziho. Iyo ngiyo muhimu, haina ndrongoo pvoko ya usumpiza irantsiwa. Apvo nge ngamkazo pvanu, marahaba mendji, wadje mwaishiliya, ngaridjo udunga ze ndrongoo zinu, ngaridjo ndo uzisa, karina urantsi uzisa, emana ndo mahala twaifa liko upangiha. Pvatsike raiya udjo rantsi e nafasi yahe ya uzisa izo yatso udjuwa, ritsike wahara wa utseshelwa ba ukaya ngariuzisao ritso uzidjuwa. O walo yapvo, iyo nde wadjibu yahao, wamba dhwamana warambiye baishe e masuala hatru yo utsesa, baishe yo ya kijinga, sha udola na dhwamana wa uritiya ila akili, ha urambiya kweli, ha urambiya izo wadjo ushinda, ha urambiya izo watsodjo ushinda, ha urambiya izo udziro, ha urambiya izo waritsahao nizo. Hata apvo, wakati wasa tsena. Marahaba mendji, tsumu ndjema.